Сөрсүн, сөрсүн, сарсыарды, сарыал күнүм тыгыты, сандарыйа сырдыты, салгын сигэ биллите. Николай Павлович Корякин 1904 сыллаахха ахсынньы сүүрбэкки күнүгэр Боотулуу нэһилиэгэр төрөөбүтэ диэн буолар. Ол гынан баран үчүгэйдик сыныйан көрдөххө-иһиттэххэ, аахтахха Николай Павлович Корякин оччотооҕу 1904 сыллаахха олох ыраах Боотулууттан өссө кини дойдута Көтөрдөөхтөн 35 көстөөх сиргэ Ээйик нэһилиэгэр төрөөбүт эбит. Ээйик нэһилиэгэр. Онтон ол кэмҥэ ийэтэ ол дойдуну сөбүлээбэтэх, сүрдээх хорсуннук былааныран дойдутугар Боотулууга 35 көстөөх сиргэ айаҥҥа туруммут. Бу 40 хонук, 40 хоммут кыһыл оҕону илдьэ. Бу туһунан мин Ньукулайдыын 75 сааһын туоларыгар эмиэ көрсүһүүгэ кэпсэтэн турабыт. Манна Ньукулай ийэтэ Татьяна Павловна дьөһүрдээх хорсун дьахтар эбит. Ол курдук кини хайдах даҕаны бу хоту сиргэ хатаан кыайан тулуйан тэһиэн олоруохпун дойдубар бардахпына сатаныыһык үс-түөрт саастаах уоллаах эбит улахана уонна ол биир ыйдаах ыйын саҥа ааспыт уолун илдьэ айаҥҥа турунар. Биллэн турар, хоту дьон олохтоохторо дьүөгэлэрэ бу Ньукулай ийэтигэр көмө буолан оҥорбуттар ичигэс таҥас диэн күүстээх-уохтаах турку уохтаах табаларынан айанныырга таҥаһын-сабын бэрийэн биэрбиттэр уонна таба күннүгэ күҥҥэ биэс көс, онон сэттэ күн айанныырга уоттаныаҥ этэ диэн быһаарбыттар. Аһын-үөлүн, таҥаһын-сабын бэрийбиттэр уонна дьэ бараары тураннар эппит, бараары турдаҕына маннык эппиттэр. Бу айан үрдээх ыраах ыарахан, хаамай тымныы муҥутаан турар кэмэ. Онон дьэ оҕоҥ айанныырыгар сүрдээх ыарахан буолуо уонна уустук буолуо. Хаамай кутталлааҕа диэн бу кыччыгыйыҥ итииргиэҕэ, тоҥуоҕа-хатыаҕа, оччоҕуна хороҕор өссө тыыммат буолан хаалыан сөптөөх. Ол кэмҥэ таҥаһын ньылбы биэрэн баран хаарга тыарыахтааххын диэн сүбэлээбиттэр. Дьоҕурдуктарынан айаннааннар, ол Ньукулай бэрдин бэрт. Сэттэ күн айаннаах айаннааннар дойдутугар Күөрэлээххэ биирдэ баар буола түспүттэр. Инньэ гынан дьэ Ньукулайын Коля Кэрээкинин бэйэтин төрүт дойдутугар Первый Боотулууга туох төрөөбүт свидетельство ылан Боотулуу нэһилиэгин олохтооҕо буолан дьэ бэйэтин төрүт дойдутугар кэлэр. Ол кэлэн баран 5-6 ый буолаатын үчүгэй баҕайытык үүт тураан олох олордохторуна эмискэ баҕайы сэрии айдаана буолан буола түһэр. Инньэ гынан дьэ үчүгэй баҕайытык тэринэн оҥостон үлэлээн-хамсаан дьоно үчүгэй ииттэн дьаныһан эрдэхтэринэ ол сэрии буолан олохторо эмискэ алдьана түһэр. Ол эрээри ол Кэрээкин Ньукулай дьонноро сүөһү ииттэн, бултаан, балыктаан хоргуйууну олох билбэтэхтэр эбит. Инньэ гынан Ньукулайыҥ сааһын сэттэ сааһын туолан баран Боотулуу сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэххэ киирэр. Үөрэҕэр сүрдээх дьаныардаах эбит. Инньэ гынан дьэ сылтан сыл аайы кылаастары бүтэрэн сэттис кылааска дылы үөрэнэн баран Далыырга ахсыс кылааска үөрэнэ кэлэр. Дьэ саамай дьиктитэ диэн баар манна Төрдө балаҕаннаах киһи Прокопьев диэн киһи учууталынан Боотулуу үлэлээбит уонна оҕолору төһө да тустууга эрчиллибэтэҕин иһин оҕолору тустууга уһуйтаан барбыт. Онон тустууну аан маҥнай ол Боотулууга билбит эбит. Только оттон ол Прокопьев диэн киһи Баала Баалаевичтыын учуутал эбит. Ол киһи мин тустууну көрбүтүм эрэ. Университекка үөрэнэ сылдьаммын бииргэ үөрэнэр дьоннорум эрчиллэллэрин көрбүтүм эрэ, онон улахан тустууну эһиэхэ биэрбэтим буолуо буолан баран, эйини кытта маннык үлэлэһэ сылдьарым үчүгэй диэн улааттаххытына туһалыаҕа диэн дьэ инньэ гынан Далыырга тиийэн кэлэр. Далыырга кэлбитигэр эмиэ Боотулуу уолаттара, сорохторо булуктар, Архипов Александр, бу Үөһээ Бүлүүлэр бары билэр киһибит, Ксенофонтов Федот Васильевич көҥүл тустууга, самбо тустууга СССР спордун маастарыгар кандидат, саха икки төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна Кырыкыйтан Петр Яковлев. Ити үс буоланнар дьэ уһугулаан туран дьарыктананнар, аҕыс кылааһы бүтэрэн бараннар Бүөтүрү кытта Яковлевтыын педучилищеҕа үөрэнэ барар. Бастакы нүөмэрдээх училищеҕа. Александр буоллаҕына атын хайысханнан эмиэ үрдүк үөрэхтээх специалист буолан тахсар. Манна тиийэн дьэ Ньукулай табыллар. Кини бааттаах баҕайытык Николай Николаевич Буолкапка, хомойуох иһин быйыл Николай Николаевич олохтон туораата, Саха АССР уонна Россия спордун биллиилээх тренер онно түбэһэр. Инньэ гынан дьэ онно тиийэн тустуунан дьарыктанан киирэн барар. Тэ бу сылдьан кини Далыыр оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан 18 саастааҕар бу Үөһээ Бүлүүлэртэн аан маҥнайгыннан көҥүл тустууга Саха Республикатын үөрэнээччилэрин чөмпүйүөнэ буолар. Ол онон тустууга сыһыаннаах биллэр киһи тиийэр, республика чөмпүйүөнэ уол тиийэр, ол иһин кэрэ Кэрээкини үрдүгэр түһэрэллэр. Иэн-ньаҥынан үс сыл устата биллибэккэ ааһар тустуу оҕону тустар, күрэхтэһэр. Ол сылдьан кини 1964 сыллаахха Саха сыл чемпионатыгар ол хаҕана арааһа Тарскай бирииһэ дэммэтэ дуу, иккис миэстэни ылар. Эһиилигэр улахан дьоҥҥо бастакы миэстэни ылар. Манна кини биллиилээх бөҕөстөрү кыайталаан Үөһээ Бүлүүлэртэн аан маҥнайгыннан Саха Өрөспүүбүлүкэтин чөмпүйүөнэ буолар. Ити кэнниттэн дьэ өссө үөһэ күүскэ ылсан эрчиллиэххэ диэн былааннаран өссө күүскэ эрчиллэр уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин хамаандатын састаабыгар киирэн Казань куоракка диэн Россия тыа сирин бөҕөстөрүн күрэхтэһиитигэр кыттар. Манна дьиктитэ диэн баар, уһаҕана хамаандаҕа кыттыбыт, хамаандаҕа киирбит бөҕөс атын хамаанда атын чилиэнигэр сытан биэрэр, хотторор идэлээх буолуохтаах ону тренердэр ыйаллар эбит, кини Сидор Поповтан Чурапчы киһитигэр хотторор, онтон өссө осетин бөҕөһүгэр хотторор, сэттэ ыстарааптыыр оскуолаах күрэхтэһиитин икки эргий кэнниттэн саҕалыыр. Ону табаарыһа Анатолий Габышев дьэ Коля барыларын ырааска кыайдаххына эн бастыаххын сөп дии. Ону санаата түһэн санаата дьонун олоро кэрээкин улаханнык дьэ кыһыйар-абарар уонна кырдьык даҕаны бу Анатолий Габышев этиитэ хөрөбүт барыларын көрсүбүт дьоммун барыларын кыайдахпына аны тоҕо бастыһыахтаахпыный диэн тустан бу Россия тыа сирин бөҕөстөрүн чөмпүйүөнэ буолар. Инньэ гынан кини Үөһээ Бүлүүлэртэн бастакыннан СССР спордун маастарын нуорматын толорор. Инньэ гынан тустууга маҥнайгы өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ оҕолорго, улахан дьоннорго маҥнайгы өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ уонна көҥүл тустууга Үөһээ Бүлүүлэртэн маҥнайгы СССР спордун маастара буолар. Саамай улахан ситиһиилээх оччотооҕу кэмҥэ бастыҥ бөҕөспүт диэн билинэбит. Ити курдук дьэ Ньукулай хайаан да үрдүк үөрэҕи ылынар былааннаах Магадан куоракка тиийэн үөрэнэр. Манна тиийэн история учууталын идэтин баһылыыр. Бу Магадан куоракка тиийэн мин алҕаһаабат буоллахпына көҥүл тустууга, классическай тустууга уонна самбо тустууга бу уобалас түөрт түөрт төгүллээх барына барыта 12 төгүллээх чемпион буолар. Мин биир кэпсэтиибэр Ньукулай оннук кэпсээн турар, баҕар алҕаһыахпын сөп. Ити курдук Ньукулай үөрэҕин бүтэрэн кэлэн баран бу Үөһээ Бүлүү тустуутугар, көҥүл тустуутугар дьэ үлэ бөҕөнү үлэлээн ыччаттары эччийэн гынан эрдэҕинэ оччотооҕу оттон былаас үлэһиттэрэ компартия үлэҕэ ылар, атын үлэҕэ ылар эдэр киһини биллиилээх тустуугу коммунист буолар уонна дьэ бу аҕыйах наһаа элбэх бириэмэтэ суох бириэмэҕэ буолбакка кыра кэмҥэ көҥүл тустууга тренердиир, элбэх уолаттары тустууга уһуйтуур да этиэххэ наада бу оччотооҕу кэмҥэ ситиһиилэр тустууга ситиһиилэр барыта Ньукулай көрүүтүнэн-истиитинэн барбыттара. Ону дьон-сэргэ билэр буолуохтаах. Ити үрдүгэр туран Ньукулай оҕурдук үлэлии хамсаан сылдьа сырыттаҕына партийнай үлэттэн хаарбалаан эрдэҕинэ көһөрөллөр. Ньукулай бэйэтин туруорсубут буолуон сөп. Бу идэбинэн үлэлииһикпин диэн хас да оскуола дириэктэрдэринэн, завучтарынан, учууталларынан, гимназиянан үйэтин тухары үлэлээн баран бу кэлин бу аныгы халалта ыҥырыытынан дьаһалтаҕа үлэлээбитэ. Ньукулай оттон 80 сыл олордо. Оннуттан араас түгэннэргэ, ыарахан да түгэннэргэ түгэннэри көрсүтэлээтэ. Ол гынан этиэххэ наада бу успуордунан дьарыктаммыта, чөл олоҕо бэрт буолан бу ол биир ыйдаах түгэнтэн саҕалаата хас да төгүл улаханнык тыраамба ылан иһин гынан уонна туохха массыына аварията түбэһэн улаханнык эмсэҕэлээн эмсэҕэлээбитэ. Ол гынан баран оттон эппитим курдук успуордунан дьарыктаммыта, бэрээдэгэ дьоно эргэнэ билэрэ, дьон-сэргэ убаастыыра бэрт буолан ити 80 сааһыгар тиийэн кэллэ. Николай Павлович Кэрээкин, Уран Ньукулай спорка ситиһиилэрин кэпсиэхпин баҕарабын. Мин кини 1965, 66, 67 сыллаахха Россия тыа сирин спортсменнарын чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх. Ол кэнниттэн үс төгүллээх Сибиир уонна Дальний Восток национальнай көрүҥнэригэр спартакиадатын эмиэ үс төгүллээх чөмпүйүөнэ. 1965 сыллаахха Саха Республикатын чемпионэ, 66-67 сылларга Саха Республикатын призера көҥүл тустууга уонна кини Бучурас бирииһин абсолютнай чемпионэ уонна Манчаары спартакиада төрдүс спартакиадатын 1973 сыллаахха абсолютнай чемпионэ кини онно Магадан куораттан кэлэ сылдьан финалга Ньурба Ньургунун Анатолий Афанасьевы икки атаҕыттан ылан түҥнэри көтөр. Онон кини абсолютный чемпион буолар. Саха Үөһээ Бүлүүттэн бастакыннан кини Манчаары спартакиадатын абсолютнай чемпиона буолар. Уонна кини Бүлүү зонатын уонна оройуонун элбэх төгүллээх чемпиона көҥүл тустууга уонна хапсаҕайдаһан тустууга. Уонна кини Үөһээ Бүлүүттэн бастакы маастар, бастакыннан барыта кини республика чемпиона, бастакыннан Россия тыа сирин спортсменнарын чемпиона барыта үөһэ кини бастакыннан кини саҕалаабыта кини бастакы хараҥаччы буолар. Мин аҕам этээччи. Ити киһини кытта кыайан тустубаппын диэччи холобур техничнэй эбэт буолар. Икки чаас кэлэн мастер-класс барбытым ийэм тустар эрдэхпинэ. Онну блоктары, туохтары барытын үөрэтэн хамнатыылар, амныылар, тардыылар уже кини тугун элбэҕи ылыммытым онну холобур. Аҕам эппитэ кэлэн уже мастер-класс 2 час оҥорбутум ийэ холобур онно. Уже кини хамнаныылар улаҕатын кини Сокуру чачаха хамнаан тустар киһи холобур. Отон мин көрбөтөөн гынан баран кини хамнаан тустар бил хараҕа мөлтөх быһылаах окунан хамнаан тустар көрдөхпүн олох. Бэйэтин онну үчүгэй хамнаныы бэйэтин көрдөрбүтэ. Онтуга дьаха туһалаабыта. Оттон мин аҕам итинник кытта тустубаппын диэччи холобур. Кини ньылбырыҥныы сылдьар, хайыы сылдьар холобур. Оттон эрдэлии сылдьар диэбит курдук ньылбырыҥныы хайыы сылдьар диэбит. Албан ааттаах алгыскынан улам уоттаах уруй күҥҥүнэн эҕэрдэ үбүлүөйгүнэн. Аан бастаан Николай Павлович сыанаҕа оонньуурун 81 сыллаахха Пантелеймон Иннокентьевич Степанов режиссердуу сылдьар этэ народнай театрга кини Лоокут уонна Ньургуһун диэн Тимофей Сметанин пьесатын туруорбута. Онно Николай Павлович Күһэҥэй диэн сүрүн оруолу толорбута. Наһаа истиҥ, эйэҕэс, үтүө санаалаах оҕонньору толорбута уонна онтугайа бэйэтигэр сүрдээҕин барар этэ. Наһаа үчүгэй спектакльга мин массовкаҕа киирбитим. Көмөлөһөн уонна көстүүм миигин тигиитигэр барытыгар сылдьыбытым. Онтон 83 сыллаахха театрга миигин режиссерунан анаабыттарыгар бастакы спектаклым Иннокентий Семенов «Дьүүл» диэн драма этэ. Бу манна билэрдии уонна ол оруолга үрдээҕин бассар диэммин Николай Павлович Николай Павловиһы уонна Лидия Степановнаны ыҥырбытым сүрүн оруолларга наһаа үчүгэй дуэт таххыбыта. Иккиэн айылҕаттан сэмэйдэрэ, симиктэрэ бэрээдэктэрэ бу оруолга үрдээн бараллар этэ. Инньэ гынан бу пьесаны туруорбутум кэнниттэн Кыым хаһыакка аны куораттан аналлаах жюри кэлэн көрбүтэ, защита эбит ол аҕына кэлэн бэрэбиэркэлииллэр народнай театры министерстволар кэлэннэ көрөллөр этэ. Ол онно наһаа үчүгэй рецензия суруйбуттара. Бу Николай Павлович оруолун сүрдээҕин хайҕаабыттара. Тоҕо диэтэххэ бу пьеса барыта бу киһи сыһыаныттан, дьонугар сыһыаныттан, дьиэ кэргэнигэр, оҕолоругар, кэргэнигэр сыһыаныттан бэйэтэ уу чуумпу эрээри кини туһунан аймалҕан бөҕө туох араас түгэн барыта буолан таххар. Ону үрдээҕин оруолун кини үрдээҕин үчүгэйдик толордо диэн хайҕаабыттара. Ону истэн баран биһи үөрдүбүт аҕай, астынныбыт аҕай. Ордук дьэ бастакы испиктээкилбэр бу Николай Павлович оонньуспутун наһаа үчүгэйдик саныыбын. Онтон аны бу 83 сыллаах хаһыатын быһытар Народный театр хаҥа бэлэҕэ диэн итиннэ Николай Павлович аата уһуллубут. Оруолларын дьэ үөрэтэ кэлэригэр репетицияҕа кини бастакыннан кэлэн дьоннорун туойарга да, олоҥхолуурга да барытыгар үөрэтэр этэ. Уонна наар сүбэ-ама биэрэрин наар истэр этим. Сөбүлүүбүн уонна кини наар дьоннук гыныҥ, маннык гыныҥ диэн туохтуур сөбүлүүр этэ. Ол саҕана биллэ илик олоҥхоһут Кирилл Никонович Никифоров Хабытта Бэргэн диэн олоҥхону суруйбут. Бу олоҥхону Василий Егорович Васильев, Лидия Степановна Афанасьева буоланнар сүбэлэһэн быһа тардыыны оҥоруохха диэн кэпсэтэннэр Николай Павлович Корякины сүрүн оруолга бухатыыр аҕатын оруолугар ыланнар үлэлээн барбыттара. Ол онно миигин Фома Николаевич ыҥыран ылан дьэ инники үлэҕэр бээҕин наада буолуоҕа олороҥун көр, иһит, көмөлөс диэн. Онтон ыла тута буолуҥхуттан арахпакка бачча ааспалыы үлэлээн кэллим. Николай Павлович бу бастакы оруола наһаа үчүгэй этэ. Бастаан Хабытта Бэргэнэ төрүүр, онтон аҕыйах мүнүүтэннэн аны кыыһа төрүүр Эгэйэ Куота. Ордук боруолга наһаа үчүгэйдик кини кэрэ куолаһа, кылыһаҕа, оонньуур манерата үрдээҕин тупсарбыта боруолу. Ол онно бу 92 сыллаахха бу манна көрдөрбүппүтүгэр бу олохтоох учуутал Людмила Никифоровна Васильева туох суруйбут. Рецензия диэххэ дьэ ырытан олоҥхону көрөн баран манна бу омук ирдэрэ омук артыыстара игин кэлбиттэрэ ол игин туһунан суруйбут уонна Моруот Боотур оруолун Николай Павлович толордо сүрдээҕин үчүгэйдик оонньоото диэн суруйбут. Бу хаһыыппыт эмиэ бу уура сылдьабыт. Наһаа үчүгэй итинник кэлэн кэнники ханыырга. Онтон Николай Павлович бу театртан олох араппакка күн бүгүнүгэр дылы биһигини кытта сылдьар. Иккис олоҥхобутугар Мохсоҕолой Боотурга аны Үрүҥ Айыы Тойон оруолун толордо. Онно кини бэйэтэ импровизатор буолан эмиэ күлүүлээх оҕус түгэннэр таххааччылар. Оруолун толорон туран тылын умуннаҕына эбэтэр бэйэтэ тупсараары атын тылы хаҥарар. Атын тылынан ол ис хоһоону түмэннэрин ыллаан бардаҕына мин кыра уолум Павлик онно кыра оҕо оруолун толорор. Ол олорон сразу хайыһа түһэр. Үөһэ олорордулар уонна көрөн бөҕө буолар. Уонна ол хартыына бүппүтүн кэнниттэн миэхэ үүрэн кэлэр. Мама, Николай Павлович эмиэ атын тылы хаҥырда диэн. Онон били импровизатор бэйэтэ айар талааннаах киһи буолара сразу манна туохха киирэн рамкаҕа кыайан киирбэт эбит. Ону биһи билбэххэ аан бастаан дьэ мөх-төмөх, эмиэ атын тылы аҥарайдьаҕын диэн онтуйбут дьиҥинэн бэйэтин талаана оннук буоллаҕа дии. Онто туох да сүрдээх үчүгэй киһи майгытынан даҕаны, үлэһитинэн даҕаны, педагог быһыытынан даҕаны. Онон оттон мин бу кэлээри турар үбүлүөйдээх дьоро киэһэтин киэһэтэ буолуоҕа онно кинини үбүлүөйдээх киэһэтинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин доруобай буоллун куруутун мэлдьи бу курдук тэтимин ыһыктыбакка туойа сырыттын оһуокайын оройуттан тута сырыттын уонна биллэн турар бу театрын дьонун кытта мэлдьи алтыһа мэлдьи ахта саныы сырыттын диэн баҕа санаалаахпын Доруобай буол, Николай Павлович. Биһиги эйигин наһаа убаастыыбыт, наһаа ытыктыыбыт уонна таптыыбыт. Үһүс олоҥхобутугар күн эрбиэҕэ аны оҕолор аҕалара, эһэлэрэ, эһэлэрэ буолбута. Ана Николай Экиммит Василий Егорович буохатыырдыы сылдьан баран үһүс олоҥхоҕо аҕа буолла. Сааһыран иһэммит оруолбут кыдьан иһэр. Онтон Николай Павлович аны эһээ буолла онно. Туох күн эрбиэ бухатыырбыт бухатыыр буолар сыанатыгар эҥин наһаа үчүгэй эмиэ о спектакль этэ. Онтон аны бу былырыын баччаларга ровно 19 сыл ахсынньытыгар театрбыт юбилейа буолбута 55 сыла. Манна наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктаабыппыт уонна куоракка бараммыт Саха театрыгар оонньообуппут. Онно бу Тиитэрэп суруйбут Хардааччы Бэргэн олоҥхотугар Николай Павлович Тойон Моҕула диэн эмиэ биир сүрүн оруолу толорбута. Онон куораты куоратынан онно тиийэн өссө министерствоттан, культура министерствоттан түөскэ кэтэр бэлиэ ылбыта, махтал сурук ылбыта. Онон үрдээн үөрэн-көтөн кэлбитэ. Онон ити гастролларга эҥин сылдьарга Николай Павлович ити куруук кини туоҕа көрө-күлүүтэ ол-бу дьээбэ-хообо кэпсээнэ эҥин үрдээҕин сэргэхситэр артыыстары уонна репетиция кэмигэр дьоҥҥо көмөлөһөн мин сценарий атын да темаҕа сценарийын суруйаары гыннахпына Николай Павлович онно туох диэн көмөлөһүөххүнэ манна миэхэ тылла суруйа охсон кулары диэтэххэ түргэн баат английскай ылла даҕаны массыына курдуктааҕы уһуйан киирэн барар. Ону билигин ону санаатахпына Николай Павлович эйиэхэ үрдээн махтанабын. Баһа элбэхтик көмөлөспүт эбиккин билигин санаатахха аҕыйах тыл даҕаны кып-кыра тылтан иҥнэн киһи кыайан тугу да суруйбакка олорор кэмэ эмиэ баар буолааччы. Ону ровно төһөп түбэһэн диэ хоһоон диэтэххэ хоһоон, көннөрү тылынан да диэтэххэ тыл, туора аатыгар кытары оннооҕор Николай Павлович начаас эйиэхэ көмөлөһөн үчүгэй батыллары этэн хуруйа охсон биэрэр. Ону билигин наһаа ханыырга сүрдээх үчүгэй. Николай Павлович Корякин Уран Ньукулай Ньукулайы оҕордох бүттэн тустуук быһыытынан билэр этим. Тоҕо эбитэ буоллаттан успуорка сыһыаным ох буоламмын спорду үрдээн сэҥээрэн көрөр киһибин. Билигин даҕаны. Ону тохсус кылааска үөрэнэ киирэрбитигэр күһүн арай дьэ биһиэхэ Намҥа спортивнай школа тэриллэр диэн буолла. Онно дириэктэринэн Николай Павлович Корякин кэлэр диэн буолла. Дьэ биһи уолаттар халлыы бөҕө. Дьэ биһигини тутаттыыра буолуо диэн. Арай көрдөхпүтүнэ сүрдээх киппэ көрүҥнээх киһи тыйыс көрүҥнээх курдук көстөрө маҥнайбыта. Онтон кэлин билбиппит сүрдээх элэккэй, олоҕу сүрдээх муударайдык көрөр киһи эбит этэ. Ол курдук оттон биһи улахан кылаас оҕолоро оччолорго оттон уҥа-хаҥас хаамарбыт, тэмтэрийэрбит элбэх буоллаа дии. Ону биир да оҕону оччолорго оҕолору атын дириэктэрдэр ол буруйу сэмэни оҥорор оҕолору оскуола аһаа тэбиитигэр чугаһаппат кэмнэригэр кини итиччэ элбэх уол оҕо мустубут оскуолатыгар биир да оҕону уураппатаҕа. Холобур, мин эмиэ ону-маны туора-маара хаампыт киһибин оҕо сылдьан. Инньэ гынан ол миигин элбэхтик ол бодьуустаһан оскуоланы бүтэттэрбитэ. Инньэ гынан түгэнинэн туһанан оттон учууталбар, дириэктэрбэр Николай Павловичка Махталбын биллэрэбин. Олох оскуоланы бүтэттэрин олох киэҥ ааттыгар үктэннэрбитигэр. Онтон кэлин дьэ бу Үөһээ Бүлүү көһөн киирэн бараммын Олоҥхо норуот театрыгар кэлэн бараммын дьэ чугастык айах атан, кэпсэтэн, билсэн, аҕа табаарыс курдук элбэхтик алтыһан бу сүүрбэттэн тахха 23 сыл быһа бииргэ алтыстыбыт. Онтон аҕа табаарыс убай курдук биһиэхэ үрдээх үчүгдүк сыһыаннаһар. Ол Олоҥхо театрыгар Кирилл Никонович Мохсоҕоллой Боотур диэн олоҥхотун толорорго миигин главный герой гына ааспыттара. Оччолорго мин олох тойук да туойбат, олоҥхо диэни кулгааҕым таһан истэр киһи буоллаҕым дии. Ону дьэ ол Николай Павлович дьэ дьаныһан туран тойугу маннык туойуллар диэн элбэхтик үөрэппитэ. Физкультураҕа учуутал быһыытынан үчүгэй этэ, ирдэбиллээх этэ, адьаххай мин ол хаҕана оскуолаҕа дьамын өссө кытаанах курдук саныыр этим кинини. Адьаххайын истэр этим уонна ону-маны оҥотторон дьэ адьаххай туох этэ, кытаанах оҕус этэ. Онтон кэлин театрга киирэн бараммын ол бэһиэлэй, күлээн-салаан наар үчүгэй баатык сылдьыбыппыт. Сылдьабыт даҕаны, өссө да сылдьыахпыт дии. Оннуттан мин кинини Николай Павловиһы бу аҕыһон сааһынан күндү киһибин итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буоллун, доруобай буоллун уонна бу, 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 бу курдук наар күлэ-үөрэ сырыттын. Биһиги биир бириэмэ үөскээбит сэрии сылларын оҕолоро буоллахпыт. Онон кини миигиттэн аҕыйах сыл аҕа. Инньэ гынан үөскээбит средаабыт, дьон норуот ортотугар сылдьар средаабыт отто барыта Николай Павлович холобура бу дьон норуот хараҕын ортотугар вообще сириэдийэн таҕыста уонна ол ити 80 сааһын томточчу туолла. Киһиэхэ барытыгар итинник бу кырдьар саас бэриллибэт. Ону Николай Павлович достойно 80 сааһын достойно көрүстэ диэн этиэххэ наада. Дьэ уонна билигин главное биһиэхэ кырдьаҕастарга доруобуйабытын көрүнүөххэ наада диэн. Хаамай киһиэхэ күндү доруобуйата буолар. Доруобай буоллаххына тугуҥ барыта сатанар, олоҕуҥ, үлэҥ-хамнаһыҥ барыта доруобуйаҕыттан тутулуктаах. Онон этэҥҥэ доруобай буоллун диэн. Уопсайынан Николай Павлович оһуохай буоллун кини сөҥ куолаһа ыраахтан иһиллэр. Аны тойуга буоллаҕына хайда эрэ киһи кини тойугун иһиттэҕинэ куйахата күүрэр курдук сөҥ, сөҥ куоластаах. Наһаа үчүгэйдик театрбыт артыыстарын тус-туһунан куоластарыгар кини атын куолаһа, сөҥ куолаһа ордук тупсаран биэрэр этэ. Оччолорго, ото билигин бу сааһыраммыт, мээнэ кыттыбаппыт даҕаны да буоллар, хаһан эмэ ыҥырдахтарына сып-сап курдук кэлэн кыттан барарбыт сүрдээҕин үөрдэр, сэргэхситэр. Айбыт тойон таҥырабыт көмөтүнэн орто дойду дуолугар айыллан үөскээбит bir дойдулаахпытын Байбал Ньукулайы аанньалын күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт. дойдуга олорорбут устатыгар үөһэ бөлүм чолу дьонноруттан биэрдэрэ Ньукулайбыт барахсан өлүөр сөлүөр этэҥҥэ этэ дьонун сэргиэтин үөрдэ көтүтэ сылдьарыгар айылҕата бар дьоно бары үтүө эҕэрдэтин тиэртэхпит буолуохтуон. Биһиги үһэ бүлүүлэр саха фольклорун ол иһэр оһуохайы өрө топпут улуус быһыытынан бэрт былыргыттан биллэбит. Биһиги улуу оһуохайдьыттарбыт ааттарын-суолларын билигин оттон улуус олохтоохторо барытаттан үтүө тылынан өйдөөн санаан ааһаллар. Дьэ биһиги Үһээ Бүлүүбүтүгэр кэлиҥҥи кэмҥэ Оһуокай түмсүү диэни 1989 сылтан тэриллибитэ. Онно киһи кэрэмэһэ сахаһаарына Дмитрий Яковлевич Федотов диэн бэйэтэ учуутал идэлээх Советскай комсомольскай партийнай үлэһит киһи бу боппуруоһу иилээн-аҕалаан үлэлээн үтүө түмүктэрдээх буолбута. Ол курдук оттон Үһээ Бүлүүгэ оҕо оһуохайын оскуолата диэн республикаҕа биир бастакыннан тэриллэн республика даҕаны таһымыгар уонна бу Бүлүү эҥээрин да таһымыгар биһи олорбут оттон оһуохайга биллэр-көстөр миэстэни ылбыттара. Итини тэҥэ биһи оһуохай түмсүүбүт чилиэттэрэ улахан дьоннорбут бу улахан убайдарын Хамарап Баһылай, Андрей Тиитээрэп, Петр Киһилээхэп, онтон да атын улахан оһуохайдьыттарбыт суолларын-иистэрин халҕааннар оһуохайга ото бу биһиги улууспут аатын бэрт элбэх сиргэ ааттаттылар уонна республикаҕа даҕаны бу Аар Дархан аатын ыланнар биһигини киэҥ сиргэ биһи оһуохайбытын улаханнык билиһиннэрдилэр. Оннук биир улахан күөн туттар киһибитинэн биһи уопсастыба чилиэнэ Кэрээкин Николай Павлович буолар. Бу сааһыран баран араас көрүҥнэргэ бу фольклор көрүҥэр кини идэтэ, кини талаана ордук да кырыыланан, чопчуланан тахсыбыта. Кини бу мин билэрбинэн улахан күрэххэ аан бастаан манна 91 сыллаахха буолбут улахан республиканскай күрэххэ кыттыыны ылан турар. Дьонтон ылата араас оройуоннарынан сылдьан бу Бүлүү оһуохайын билиһиннэрэн ордук чуолаан бу илин эҥээрдэргэ кини дьэ бу Аммаҕа да буоллун, Тааттаҕа да буоллун ити улуустарынан кэрийэ сылдьан Бүлүү оһуохайын онно киэҥник пропагандалаан, киэҥник оһуохайтаан, бастакы миэстэ ылыталаан, дьэ биһиги оһуохайбытын олой өрө туппут киһинэн буолар. Николай Павлович аны бу оһуохайы таһынан үрдээх үчүгэй тойуксут уонна ону таһынан өссө хомуска оонньуур. Онон фольклор бары көрүҥүн барытын баһылаабыт киһи диэн этиэххэ наада. Үс хоһуун суругар куонкурус биллэриллэн турар. Ол куонкуруска то биһиги эмиэ кыттан турабыт, ол гынан баран биһиги бойбу Николай Павлович ити биһиги улахан улуу тустууктарбыт туһунан этэн кээспитэ онно уруллан турар. Уонна то бастаан Баҕар барельеф да быһыытынан иҥин буоллун диэн этиилэр таххаһыдьыбыттара. Ол ону олох сөбүлээбэтэҕэ. Кини дьэ олох памятник баар буолуохтаах диэн. Ол памятник билигин дьэ үһээ били биир саамай кэрэ миэстэтинэн уонна бу биһиги ханна баҕарар киэн туттар көрдөрөр памятникпытан буолбутун эһи бары билэҕит. Онно Николай Павлович бу оҥорбут дьыалата өссө даҕаны таһалга оҥоруо турдаҕа. Онон дьэ киниэхэ биһиги бу баҕарабыт бу дьыалаларыгар өссөттөн этэҥҥэ буолан өссө айымньылаахтык бу дьыаланы алгыырыгар диэн бүгүн оттон киниэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Мин саамай сөбүлүүрүм диэн кини оһуохайыгар аа-дьуо аргыый аҕай дьэ налытан, наскыччы соҕус баран иһээрэн, дьэ өр оннук барар, онтон кинини хайдах буолуохтааҕын алтыһаҥҥын билэҕин кэлин, дьонтон түргэтэр түргэтэтэн, тэтимин ылан, атаҕын хамсатара сыыдамсыйан, бэйэтэ өрө эгдэҥнээн, олох түһүлгэтин наһаа үчүгэйдик тутан, эгдэҥнэтэн, эппэҥнэтэн, киһи эрэ сэргиэх курдук буолааччы, онон кини түһүлгэтигэр куруук дьонноох буолааччы уонна тыла үчүгэйэ, оһуохайа үчүгэйэ, көрүҥэ үчүгэйэ, түһүлгэтин бэйэтэ олох үчүгэйдик көрөн-истэн дьаарыстыыра наһаа үчүгэй буолааччы. Онон оттон кыначчыттара даҕаны үчүгэйэ бэт буолааччы, ырааҕынан чугаһынан оһуохайга бэт элбэхтик кини сылдьыбыта. Ол курдук бу Бүлүү эҥээрдэрин оһуохайдьыттара, ордук эр дьоннор киниэхэ үрдээх үчүгэйдик табаарыс доҕор буолбуттара, ыга табаарыстыы буоланнар кини ханна бардын даҕаны Николай Павловы куруук эҕэрдэлии, үөрэ-көтө көрсөр дьоно үрдээх элбэх буолааччылар. Уонна оттон бэйэтэ тыллыын-өстүүн, санаалыын үчүгэй киһи буоллаҕа дии. Онон кинини наһаа таптыыллар, убаастыыллар этэ. Биһиги оһуохайдьыттар киэһэ хойут оһуохайтан бүтэбит, түүн да диэххэ сөп, ыраах буоллун, чугас буоллун, оһуохайбыт бүттэ даҕаны дьиэбит диэкки барабыт. Онно дьэ биһи оһуохайдьыттар үөрэн-көтөн айаннаан иһээрэммит, Ньукулайбыт онно ыллыыр даҕаны, кэпсээнэ да элбэх буолааччы уонна дьэ һү-һү-һү диэн наһаа үчүгэйдик күһүгүрэтэн күлэр күлэ-күлэ наһаа үчүгэй кэпсээннэри кэпсээн, сүбэлэри сүбэлээн, дьэ кирдик айаммыт ырааҕын да иһин, төһө да түүнүн иһин айаммыт ырааҕын чугаһын билбэккэ диэбитигэр наһаа үчүгэйдик кэлээччибит. Николай Павлович буллаҕына оһуохайын тыллара бу хоһооно, аллитерацията, аха, барыта буллаҕына айылҕаны кытта ситимнээх буолааччы. Кини буллаҕына олоҥхо тылларыттан киэргэтэн, олоҥхо тылларыттан булан, туттан, бу айылҕа хайдах тиллибитин, от-мас хайдах саһарбытын, күммүт үөһэ хайдах күөрэйэн тахсыбытын, чыычаах ыллаабытын, Бүлүү эбэ хайдах курдук кыраһыабайдык уста сытарын, дьон-аймах хайдах сайда-үүнэ сылдьарын, бу эдэр киһи ырыатын-тойугун, бу дьахтар сэбэрэтин, эр киһи тутта сылдьар дьүһүнүн, үлэтин-хамнаһын барытын бу Омоҕойун оонньуутугар, оһуохайыгар олус кэрэтик ойуулаан, оһуордаан киллэрээччи. Мин оҕо эрдэхпиттэн Николай Павлович Корякины олус сэргээн истэбин уонна кини оһуохайыгар сүгүрүйэбин, киниэхэ мэлдьи кынат буолан киирээччибин. Кини эттэ даҕаны дьэ ыраахтан билигин сотору бэлэмнэнэбин. Николай Павлович оһуохайа билигин ким эрэ кэнниттэн буолар үһү. Аһаа, киниэхэ киирэбит диэммин дьэ оҕолору кэрийэ сылдьаммын ыҥырар этим. Николай Павлович этэрэ чугаһаабыт оҕолор чугаһыыбыт бары аһа Николай Павлович этэн эрэлчэ бардыбыт киирэбит диэммин дьэ оҕо бөҕөтүн соһоммун Николай Павлович ону көрөн кини үөрэн аһа санаата көтөҕүллэн эппиккэ дылы оһуохайа өссө сырдаан өссө кэҥээн өссө тупсан биэрээччи курдук мин санаабар Аһа, кини буллаҕына оһуохайдьыт эрэ буолбакка, кини бу эпиккэ дылы фольклор араас көрүҥүн барытын кыайар. Аһаа, аҥаардас тойугун кэрэтэ, куолаһын, куолаһын мааныта, кылыһаҕын охсуута барыта сөрү-сөпкө сөрү-сөпкө түһэр ырыатыгар уонна тойугар. Кини буллаҕына бу олоҥхону эрэ, тойугу эрэ буолбакка, кини эмиэ хомусчутунан эмиэ биллэр. Кини хомус күрэҕэр буоллун, концертка да буоллун, араас традиционнай тардыылары, норуот ырыатын матыыбын бу хомус кэрэ абылаҥар ылларан бар дьонун эмиэ сөхтөрөөччү. Күндү ытыктабыллаах учууталбытын Николай Павловиһы үбүлүөйдээх аҕыс сааскытын туолбуккутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, чөл доруобай олоҕу ыарыы тумуу тумуннун, куруутун үөрэ-көтө сырыт. Убаастыбыллаах Николай Павлович, аҕыс юбилейдаах аҕыс сааскытын туолбуккутунан итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Уһун дьоллоох олоҕу, санааҕыт, туох баар санааҕыт барыта туоллун. Үлэҕитигэр күүтэбит. Үчүгэйин ааспар илин халан имин суһунан ити салгын үүтэ күөх от хамсаан көмүс суһунан күлүмүрдүү түүтэ үчүгэйин ааспар үчүгэйин ааспар арылыйар кустук дьэрэкэйин курдук кур сирин устун долгодьуйа устар иһэр кырдала кылбаннырым сыа туохтан маннык көрдүм чаҕылыччы көрдүм саҥа былаат баанан сыдыгалыстын иһэр кырдала кылбаҥнырым сыа Сүн сүн сөрдү сөрүл күнүм тыгыты сандарыйа сырдыты салгын сигэ биллите.